Kaza kar phai bui Nga tao ni rong nuk mai ke nuk nang bai ke nuk ba. ang nang nu mai ke nu Ang nang nuk bai ke nuk ba. Ganesh holong pathor kemawai thangkha ha bisingo haboi thangkha tabok kwrui kha omongka sombar ni dino sombar ni horo baba Ganesh kwrui kha ha bisingo haboi thangjak tabok kwrui kha omong khangke second time ni omongke first puila borok kwrui baba Goria bai Ganesh tongproni o baba Goria kolok kungkangke tabok murti ngei tabok mak tham murti tabok basajak Mahadev Ma Parvati Ganesh tabok o abo kiting kirikjak abo krika tabok Ganesh mutai abo ha bisinga habai thangka kapani takok tei bokok song belai wana chingsa haini hai kok toma noni bagoi selai jakha hai kha mutai achai kha tor kha lok kha sindur pulsa ke phai kha ri kanja ke ri phanja ke phai kha baba Goria abo rup salai jai thangka murti basakha Ganesh Mahadev tei Ma Parvati asukjak tabong khangkhe tei kaisa je Ganesh je holong pathor tongmani abo kwrui kha khapang takuk tei bokok song belai mana singsa abo kwrui kha kwmai thangkha hakor bising ta habui thangkha na saka de biri thangkha abo ang saimia abo boforo kwmakha boforo abo thangbai kha o mutai o Ganesh mutai je pathor je holong abo chikon saja onrok okhoi je mangpili tisa phaipro onrok nui mankha na abo tongkho tabuk khangkhe kwrui kha onrok nui mankha kisa kemram na angkhoina yang kisa zoom khaina bagui abo tabok kwrui kha tabok kheno sudu je murti baba Mahadev Ganesh tei Ma Parvati borok khorok thamchiming si tabok asukjak belai kheno mana singsa tei kaisa je tongmani holong pathor je Ganesh abo tongmani abo tabok kwrui kha biang ba kemai thangka hakor bising ta habui thangka na saka de kabui thangka abo chini je mutai mannai jok chini bukhuk chini Ganga Devi ni bini khukti chen khalai sinai abo biang thangka boni saimang sinai jehetu bini mungoi se phaimani ba belai kheno wana singsa abo bomo hai khe kemai thangka tamung kha sakri to bophor kema kha sakri bophoro abo kemabui thangkha je Ganesh mutai tongmani bophor kemai thangkha sala sombar sombar tini khangke shonibar na tini khangke shonibar sombar kemai thangmani bo jora bong nai mane tini budbar ni kamo tini budbar na sorry nagar de tini ke tini budbar sombar kemai thangmani bo jora bo mane pung dipor sari khor sombar ni bo jora kema mane bo jora mane hor de dipor de ke time jora ki horo busuk rong nai gor nai jaya noni mobile ko mani no ya ko nam time tong nam le mobile tui jak ya ani sumung khangke mutai phainani hor denang mutai rup salai jaknani hor denang na mutai kemai thangnani abo hai hor denang hor sal de nang bono bang ba silia ko mutani mohna no ba bo prorok horo de slainai salo de slainai silia ta bono ba puila baba Goria je pasai phaipuru abro bo hor no pasai phaibuna hor no ge baba Ganesh bo hor no pasai phaibuna bin ganda wa abo kemai thangka kwrui kha na ge baba Goria angkhange tabok bo kemaya kho bo rup chimi se salai jagui thangka tabok bini saka o Mahadev Ma Parvati tei khoro sangkeno Ganesh na rup salai jakha tabok angkhange Ganesh je chikon sata abo tongmani chong okhoi pora nui phaimani tabok abo kemai thangka kwrui kha horo chiming de mutai ba phai na horo chiming de rup salai jak horo chiming de mutai ba thang abo nini wansung tamo tong ni imang ro de nuk kun phan nuk ya mane nini mungkhuwei Ganga Devi ang anona karsidi ang thangsinai ang nini nogo ang onek din tongkha onek mas tongkha tabok ang thangsinai tabok Ma Parvati Ganesh tei Mahadev aborok tongsinai tabok ang je holong tongmani abo ang thangsinai hini aborok imang rok kun sajak mar tong kun sajai na sombar ni horo kwrui kha
ba amo horo idi ba salai norok mane pungo de nuklai na o hor ni bisi de nuklai horo nuklai ko boisa si tongbai ko salai ko borok poi ta jara boile tong mane fatar ni borok de phai na kamini borok de kamini borok rok kamini ko borok horo busik ngne apro sombar ni khorok bu sukrok bu amle khai kroi nai je ba silia ko hai bun ba pro hai non ata noi ta mai ro hai tong bai guna ni no hor ni ini Mm. mute tong nai ini bu phaibe ke ba tongbai bu mi ale to tong tongbai bu bai guna Mm. de tabo ke kis kri kha je kring mani baba gones kring mani kamini borok sai de man kha sai chabai ban kha ma bu ge hajal samar ne hai de ne ke kring mani hasa hasa rong phai phan ta thang pai bai ta dai phan gan ke chini nini baba ani mo baba no te joton ni no baba chini karon je nini rup saijak mani chini baba goria karon sai de man kha kido bo sai de ma ka sai yo ma ya de bun ba mu sile ka bu bo bu om hai ba si phun no si bo bu no na bo bu sa ma na hian na le upuno nukhe nukha mane extra call khaije na mane khaje ko baba karon chini rup saijak thangkha chini gonesh abo kamai thangkha abara kunu kok mar hormar kri na sama kri ke bini boto serai phang chiming si mani phaimani tabuk sukjara bini kun phano chance ngya rup salaijak ya mahadev hindi sorry gonesh hindi baba goria hindi nung hai chi matai mano na babu bole kun phano rup salaijak ya abo tamo ngok lai kha matai do sem ni ni wan som tamo bon le bises khani ka ba ar le bises khani skrin kle o aro pheru na aro pher bisas ni por bu pher mung tong na bono ke bisas khale yo non ke bisas khale ya haide abun bagai de chance ong aro borong ni para borong le thung si bises gna aro para borong le ni je ni si bises si kre ke sang ke ba aro pher ta boto charai phang chiming kis khasia ko pen sa pro kai tong gam sa ma lang aro chi hin tong khona bo ma tai man pro ke nung ta khasi boi lo boi tori unu khong khai boi si ma tai man mani nge bo khet tam ni bagai ru mane bin ma tai man mani ru salai jak ya ai ge je man mani abo hai si tabuk si jora belai de khana charai phang chiming si tabok boni 16 বছর rong hana nge rom di 10 বছর upor ne ha 12 বছর umai rong ne man mani tangi salai jak ya abo ni te tangi salai jak Benang masaka ble borok para borok ro le thong si bises gna gaza thong si baba hi asa si khunun tong phe oro le para borok si bises si sa ye gaza holong no kai ro phai puri phai ro po porjonto chi hu phai be yong bo para bo borok sa para borok hun tong bai wu chisini ni je ni si hun tong bai wu ang bu khana bu ta u kok no ke sak bu la si wu ke bo bo ha ke monu shona ba bo ha ke la si roi tong ro mo so le ke bo bo mu phil nu la ta bo no sa si ta ba za ni muti pai to phi kai ro phai pu sok pu hun tong bai ko bo lo ro ba ba hai ang nai ang bu sa ma ya bo no le ba ba ni ma hai ma na ke sa ma ya kapani takuk ti bukuk song kamini borok puitu khalaya kubuni borok bo haksal sampani borok bo phaibai baksa ba puitu chaya bo khe khoroksa nukhung koroi nukhung ni borok bo ba bahai khe murti paibai bo oro rifai manai mai chanani koroi mai chani rang koroi somor sopias nini hati khainani rang koroi hingke bahai khe bo mutai painani rang tongnai hingke bo o kong no sabo norok puitu khaikangke ani taibo mane non biskang kok sanani mukhang phuruni ang omai phainai saboda hingke salai jakmani reason khangke puitu chaya ni bagino salai jakhana hingke bono khe karon ni oro khe puitu chabayo abagino aigeni hai tongona hinui bo kok saka hingke o photo buma rokle nini tamo mane kebeng ning tong photo buma rok ta ese tabuk ang to tak media ble haida reporter media public ni mobile bai ani mobile tamo phelai mung tong ni rok bu ma bu ya ko photo ba ke public rok bu ma bu ya ta bu han ke bo hai horo sak ma thu ya ma sa yang gu sas ni ngu ta jala nang ta ma thu ya ro ngu kisah serai saja dulu kurang bisa ngomong punya lazani kok ya public ni mobile bai tabok sini yong cucu mobile tong romdi kaisa koyang sini yong mobile tong romdi bongka public angka riputar angka nge boni mobile bai ani mobile tamo phelai mung tong ni rok bu ma bu ya ko
Apa ni rok le ni rok si video si khayu ba bu mani nya ba bu mani ba video khai mani ba kin phela ya de ba ferma to tongo bak sangkhe video sa khainai tongo public rok ang nuk tongda ang nu kok sa ba public rok video khaiwo photo chiming buya ai short cut shot bro kai ai no 2 second 5 second rok photo bui talang thangbai gota ke abo kok singbai gota no kabang man ke media ni mobile bai public ni mobile tam phelai mung tong man ni rok video ta khai jang ni rok no hongja bole ni rok si jengla porman phono wa nang he ni rok si sangbadi song si sawo ni rok porman phono ya ke jengla ba ke khai mane ni rok salai bole ni rok sa ke sable ni be jeng phono nang sa ro ya ham pas ma sa ro lo ho ni rok porman phono ni rok le amos khai tong phai ba tak ta hi sas ni ro mono ba buino kok kiran ni bagai ne buino non ni matai man no awai khanen bagai video khai ke to awai khai mi ada ne bena obatan man ni kok singa ke nung to matai sima ya ni loge song si matai manona nung ke tangai muktre ro mai ong ang le bo ni beri rong ni ek ru kaisa hayang phorong ke ang sma ang sati satra le ma so ge bo mane kon ko bo romai yang nung si joto kisu ma khayu na nung joto kisu ma romo bisingo hawei te kathar tu ku wei nung ste rok ma tu ku ro ni ko omorok joto je samung khlai jani to mane sati satra ma so nung si joto kisu ma khayu na nin loge song joti ma yang ka romai yang ka na ang bagino ang ma tei tu ku ro ya ko tei ba te tu ku ro di hong ja ang ma so tu sati satra ke so gyang ja na tei tu pa na sati satra ke so ha konon la hang ba ya kai kai ta o ku mung khang ke kisa pele gong gong kisa pele o khum mo mutai ni je kona kuni je o mo blue color aba khum de khom na real khum de real khom na o hai khom ta bai ka ro di ro kai mani ta no no ro phai na opor ro phai ka ini ro kai sabu bok nang de bok he bo ini de de bo to iris ro ma yang ke ba ba ke mi a phoro ki sa pa wi tini pali ang ha mi a phon chin pali ang ha eke tini khorok su khwai si khorok su ji porong ha tak sari wa hai pa ki lang ta mutai de marom ko nang mutai de marom mane unung khum bak phoro khum mo kiting ke nang bok phoro mutai no de marom yak de nang yak na ya na yak de na yak nang go apa ang ba mang sang ya ko bok to ke si khayu tang mang bises khayu si bok ma ba mang sang ya ko bises khaya ke khai ka ba al ka phang nai ko puila to samani ang marom ya joto marom ni samani ba tale marom hanin gani tale marom lah de o murti no ke marom ka o holong tongpol marom ya na ke moto cha tabo ke marom ka nang mo de marom ka dara nang marom nang jimi marom na tabo ke age marom ya na age holong tongpol marom ya na tabo ka jeng mudura mane ha mare ma nang jimi marom na nang jimi marom na tabo uni ni murti no na jeng marom ya na hai marom ya ko sabu te tu bayu ka thar ke nung matai atai ro pro jining bisa tas ma khai bata no to tu ko ro pro ro ko ang chen sap ma khai yang cha belai ba nama singsa tabok abo kri khadu holong pathor je tongmani o chikon ta tongmani ni gan dabo abo kri kha kamai thangka abo nung tam asa khai mo bising da habai thang na saka de thang mo thang nung bising hawi thang hima tabok to hakor sikri kha hakor ngene thang bo ba hakor ba kephung pa nyam ble bo bising hai thang pa na hai ke legun pa nyam ble bo ba hakor kri kha mutum jai pai kha na mi hor na ke nu na bai be has mong ja ke se bak san nok thang bai ke mok bo khorok nugli hi sauta bai ba hasun dong ble ba hasun dong ble ta nge bo oros ason asok phaila hamba bo thang pai pil hang kaya phuno phai man hi boi ke sai thang bai mane tabok to ekdom mili je deba na mili jeng bunuglia hamane hakor je pasamani thik buni amo je position to mane abo hakor bunuglia ekdom milik si mane lepe ma hai do ma hai inko ma hai ta mele e ma hai ngi thanga na o mai thanga ja agi ni ha hai in kai ta hai hai beka karak mana
na orang itu naik. he rom to na ya je sing nuk mani ta age am hai si ha eron ian ga so mani ta bo hai bo hai ha mani sang ke Masih aron no se si saya ang ke ha so thang mai ta ke mau tirsule imar benuk ada nih ya ni na ya pa pro si sak bu pa wo ni sama saya imang nuklia na ui lah ang ni dog lambes kangom painai hone sapai sapro apro cinik tai mu sapan nuklia na apro jebai sanung mani pas pro kai shan no pas ko nuka tai mu nuklia na gones paimarok ini murti selajang marok tabo gones si keri tangka pai kamai tangka amai rok mu nuklia na imang tei khoroksa nin nobro yong Oroko. oron na nung mokol denuk Nugu. nugu na tin baba gones keri ka Ah, kali kaya. nung bopro kok mak namanya okok bopro kenapa nih Bom masih sama ni bela. Bahaya malah. bopro kena Gones payu hinje. keri ka kamai Keri. tangka Mia de engkau okli de engkau biang rohoi pai ke bom ang masih sama ni aku. Bo ko hoi de roka na hoi de roka biang ka pas mai aku. palmalia itu palmalia Gones hinje bela ang bahaya muti kesi. Holong sake nuko. Bos itu keri oh ka. hai no si oh ne gones motai murti sayo tabuk to murti sa suksa bo masa sing sing to murti bo gones mahabharpati mahadev tabuk katham tongo abo kene soyong matai ini man kado tabuk ke ai gini ke Kok kesak keri nyamle. katham noro katham nung mokon lugri ata buraba katham Hayung pilang ka. abo katham beli ai kan katham beli ai ke pan katham mo hele yang nung mokon lugri de hele yang kamera Nugu. ai ke pan katham tong do i ko nai di nun nuka hele yang kamera menor pa se pele i ko nun nuka Aga masa ke sinuk bela tagul tang yang masang pilang ho. ang pui la murti pai pru Oh kesani. Kenapa di? Kotor bo masa ke sang ba aga banuk bela. kana gede pui la murti pai pru rup selajak pru ang omai ken nuk payu nung ketangai nuk ya ba tabo bang omai ken nuk Oh nung pas paper hai ken nugu. tabo bunu ko iko nung ketangai nuk ya ba mokal nuk ya de Nugu. Nugu tolang Okay. tabuk sai tong kanam le. ura Aga ba masa si bela. Ngke yang di giwa. Kai kaisa tong. ura jaga wa gones omon do beri kha bo kamai thangkha Bo gones mo gones sasi ang ba holong thak. holong no holong no gones do abo beri kha Acha. kore mokal nuk nam la kam ke nai di ni nomor ba ora tengkamo Oro. nung le bom hai matong sagai do yang nai situ nin betari de bor thangnai na betari tejak ba Ke jaga thangya. betari tejak ba yong lar tong nai Tau ya. watei phaijak ba yong lar tong nai mane Tau ya. nin mong tam ko Hah? nin mong Ah bung le. Hai jalan to ko an asal bung ko jalan to. bahai nung le matong kubui de dalam de bom hai matong Ang ke sagara malia. sadita i ko nai diang kamera Sagara malia wa. sama gerlia ngeu Hai. mun murti ba saman lem buito cha Oh moti ba. Hai bisa busa ya mang ha ko ang. tani Hai ang si bisa sai tong nang tang bisa saya oro jaga se ang u jokhon ta ang oro si cham li chok khayu. U ke la bazar warung ni. To mahmal oro sang ki se te ing tong bos oro se motai asai pun ke ba ang bono ki sa bisa sama li ang tong. sama lia Sama ya ni to mang ke bole motai hi mai tong hang ke ba. Bon chaning. Ang bon ba sama li ko. ni no ur de ganarono U le oro se. nang bisa saya tabo Ana mutanya de. Bisa sudah kaisine kaisia deng sinai. Angka kawa haing tong. ale bisa saya bele media Nung media nung bisa kai sini rok sawo na phai bele. ning tam dar mo khai Tumang dormo angka no sunatan dormo kai. oh sana Baba goria no khalai tong. oh belai kene mana masing saga omo yang nasi di nang bisa saya na Bisa rasa sinai bisa rasa yang ang haing tong. palma kerlia Pal mangaraya ang kawa bisa sebangsa somlia. Hai kebuja hong sanai dalad hong sanai ang bang sasog malia. bro lekhi biana bele gones no
soba no pharo kibiya na bele no phangwa tama hai gones no bukhiya baba no bukhiya bon bukhiya ka ba bola borong no as ai bo khlai puji tong hang ka ba ba ani sa no ha hotha cha ang bono palmaya ang bkhawa ang thaniwa bihes ba ang khaisok maya khai maya belakani mana chingsa tabo gones gari kha jengte phunungnai o Jeng jam- gones ba eh. biang thangkha Hmm. o gones biang bu kamai bu thangkha basi ang buni khokti ki khanau beni phukte buni khokti khanau se biang bu berai ni thangkha berben thango a berai yon thangkha haga bo phai phin nai pe Hmm. go bo ang Phai phai phin nai pe Jadi sabu Hmm. bui sabu ta no phajing to saya bele eh bui sama bai ta bu chama ba se bo se ko bu nai nai pe ma la ku kari ka tuma ha oren tai mutai ma sa dul sa khe berai tong ta matai berai tong ta matai ba dul sa ka tomo ang biang thang ang bu khau kha ka yang pe ka thang si nai thang ba u mutai la mutai ba sa da tong ba sa da la u sa ka wa se kai ni e yo ba tuma ba ko rong hai ka kai tha phi lang kho wa matai ko mak tham tong ta ro gones a bo da ora ba Mahadev, bo ma parvati tong ta ra jaga bono ang Kita. se sagaramal ya ko kapan takuti bukuk song tabok murti kaisa jong sibo sini bukuk ganga devi ni ro tabok ke abo kari kha gones kari kha abo mai thangka belakani mana chingsa ang tei bo update phunungnai murti phainai ko mo tirsu phainai tirsu phaipro waise ben ron phunungnai phaike ba phaiya phaike ba nro video nungi manai phaile ba phaile ang matai nro video phunungmalia omon pai tak himano video ni magai asino hambai